Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta, ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 77, daw kaji 1 kaw na 20, sumpyi dum ai Yeduhtum hte Asap a mahkawn ga langai mi. Nye a nsen hte ngai Karai Kasang hpe jahtau nga nngai. Karai Kasang kaw nye a nsen shapraw yang, shi ngai hpe madat ya na re ai. Ngai ru tsang ai nhtoi hta e, dai Madu hpe ngai tam nga nngai. Shana e pyi, nye a lata hpe ngai ladawn da nga nngai. Nye a myit masin ngwipyaw ai hpe kau da nu ai. Karai Kasang hpe dum yang, ngai madai nga nngai. Myit sumru nga yang, nye a wenyi htan wa li ai. Sela. Nye a myi hpyi ni hpe nang jum shadang nga ndai, n di n da ngai rai nga nna, ga n chye tsun nngai. Moi na lai mat wa ai nhtoi ni hte chyaloi nhkoi na prat ni hpe ngai myit yu nga nngai. Nye a shana na mahkawn mangoi ga hpe ngai dum nga nna, nye a kraw hta e myit sumru nga nngai. Nye a wenyi mung Madu a lam agawn yu nga ai. Madu gaw tutnawng e kau da nga na kun? Shi a myi man bai n madun na sahka? Shi a chyeju tutnawng e htum mat sahka? Shi a ga ndat prat mi hte prat mi hten mat lu na kun? Karai Wa gaw matsan dum na malap kau a ni? Masin pawt let shi a sumnung ai myit hpe dawm la kau na nu ni? Sela. Shaloi ngai gaw, dai lam ngai nan chyum sha ai hte, tsaw htum ai Wa a hkra lata galai ai majaw rai nga ai, nga nna ngai tsun nga nngai. Yehowa a amu bungli ngai shana ya nna, chyaloi nhkoi na mauhpa bungli hpe a dum nga na nngai. Nang galaw ai lam nlang hte hpe ngai myit nga nna, na a magam amu hpe myit aru yu na nngai. Karai Kasang e, na a lam chyoi pra ai lam rai nga ai. Karai Kasang zawn kaba ai Hpara gaw kadai rai nga a ta? Nang gaw mauhpa amu galaw ai Karai Wa rai nga ndai. Masha amyu ni hta na a atsam dan hkung nga ai. Na a amyu Yaku hte Yawsep a kashu kasha ni hpe na a hkra lata hte nang shaw hkrang la mu ai. Sela. Karai Kasang e, hka hpung ni nang hpe mu ma ai, hka hpung ni nang hpe mu nna hkrit kawam nga ma ai, sung htum ai shara ni mung kanawng nga ma ai. Sumwi ni ntsin jahtu nna, lamu gaw mu ngoi nga ai, na a pala ni mung bra hkawm nga ma ai. Nbung laru hta e na a mu ngoi ai ngoi nga nna, myiprap ni mungkan ga hpe jahtoi ya nga ai, lamu ga mung gari nna awam nga ai. Na a lam nammukdara hta e rai nga nna, nang sa ai hku hka kaba ni hta e rai nga ai. Na a lagaw hkang hpe kadai n chye lu ai. Nang gaw Mawshe yan Arun a lata hte na a amyu hpe sagu hpung hpe zawn woi wa nu ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.